Nagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Limuel ken aleyamay, kablaawan da kayo ti sububukel at tao ti Diyos, dito'y aparokya tayo, iti dati ni sangsangayan nga aldaw. Ngaya ayo panang dawat ti pamindisyon ti Diyos kada kayo, babaan ti sakramento ti kalaysa. Da kayo met kakabsat, pamilya, kakabagyan, ken gagayem, makaamam mo kadakwada, danggayan tayo ida, iti panagyaman da iti Apo, iti sagot na ti ayat kadakwada. Idaydayaw tayo ti Diyos, babaan ti panangkanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ken dito'y dagakapyan, kadagiti tattauan na imbag ti panagkaknakemda. Itanok da ka pagrugbaban da ka daydayawen da ka agyaman kam ken ka kabuiti na indakla kadayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan na ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, kesika pumiya Jesu Kristo. Doktor, anak ni Diyos na Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ni Ama. Gloria iti Diyos, iti kamangit ka, kadagiti basbasul ti lobong, kasyan na kami. Kadagiti basbasul ti lobong, awaten kadaigo arararaw mi sika situtugang iti makannawan ti Ama, kasyan na kami. Iti kangatuan. Su Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Mananga siya Diyos, edi pinarsan ti tao, kinayat mo ati lalaki, ken ti asawa na agbalinda amay maysa,
pagkaysaem kad dalimwel ken aliyamay, iti sidong ti singgalot tinalagda nga ayan ayat, ket pabungaem ida, tapno babaen ti panagbiagda, paniknikanda ti ayat mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipag-ari ken ka iti timpuyok ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Nagtugaw tayo. Ti may basa na daw ti libro ni Tobias. Idi is-isudan iti nakarikep a kwarto. Bimangon ni Tobias, ket kinunana ti asawa na. Bumangon ka, patgek nga asawa. Agkararag ta iti Apo, iti panangaasi na, ket ilisi na ta iti peggad. Bimangon ni Sara, ket nagkararag da iti panalaknib iti Diyos kadakwada. Kastoy ti kararag ni Tobias. O Diyos, dagiti kapunan mi, maikari a maitanok ka. Madaydayaw kumay tinagan mo, ti agnanayon nga awan inggana, ti matang ti amin na parswam iti langit ken ditoy daga. Pinarswam ni Adan, ket inted mo ken kuana ni Eva nga asawa na, nga agpaay a katulungan ken kabadang na. Nagtaod ti pulit ti tao kadakwada. Takinunam, saan a nasaya at iti lalaki nga is-isuna. Mangarami dak iti kadakwada akas kaarnina. Apo, pinilik ni Sara sa nagapu iti derrep. Kasya na kami kuma, ket ipalubos mo ngagbiag kami, agingga iti kinalakay ken kinabaket mi. Sangsang kamay sada akinuna. Amen. Napan naturog dagiti agasawa, kalpasan ti panagkararagda. Ti sao ti Apo. Tika si ti Apo punwen na to'y daga. Naragsak ti nasyon at Apo ti Diyos na, when naragsak dagiti pinili na nga agpaay ken kuana. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng ken kuana, when salwadan na dagiti agtalek iti diagbalbaliw nga ayat na. Isaad tayo iti Apo, tinamnama tayo. Isu iti mangtulong ken mangsalaknib kada tayo. Naragsak tayo, gapu ken kuana. Agtalek kayo iti nasantuan anagan na. Ikasit yapo pangan na turun. O Apo, adda kumakada kami iti diagbalbaliw nga ayat mo, kasi ti kada tinamnama miken ka. Ikasit yapo pangan na turun. Ti may basa na daw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosa. Da kayo dagiti tattao ti Dios, inayat ket pinili na kayo. Ako kuana. Ngarod, ikawesyo ti kinamanangaasi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet ken kinaanos. Agiinnanos ken agpipinakawan kayo, no adda pagkurangan ti maysa iti sabali. Masapul nga agpipinakawan kayo, akas iti panangpakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin, inayon nyo ti ayat, ang mamagsinggalot anan-anay iti iso amin. Tital na nga ited ni Kristo, ti agturay kuma kadagiti puso yo. Tadaytoy tay nangawisan ti Diyos kada kayo, iti maymaysa abagi. Kanayon kuma nga agyaman kayo. Agtalinaed kuma kadagiti puso yo, ti mensahe ni Kristo, iti amin a kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinalakad kayo iti amin a kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno ken na espirituan akan kanta, anapno iti puso yo iti pagyaman iti Dios. Ngarod, amin nga aramiden ken sawenyo, aramiden nyo itinagan ni Apo Jesus. Agyaman kayo iti Dios sa mababaen ken kuana. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sapulem tayo di pagarian di Apo, Kas maibadan, ket amin tumaited token ka. Alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo.
Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Gloria pinipaikan ka. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na daytoy tibilin ko. Agiin nayat kayo akas ti panagayat ko kada kayo. Ti katan-ukan nga ayat nga ipakita ti maysa a tao, isot panang ipaay na ti biyag na para kadagiti gagayem na. Da kayo dagiti gagayem ko no tong palin nyo ti ibilin ko. Saanin nga adipen di panangawag ko kada kayo. Ta saan nga ammo ti adipen ti aramidan ti apo na. Ngem awagan kayo iti gagayem. Ta impakaammok kada kayo ti amin anangeg ko ken amak. Saan ada kayo tinangpili kaniyak, no dikat siyak tinangpili kada kayo. Dinutukan kayo amapan, ken agbunga iti ado, gat manayon kuma ti bungayo. Iti kasta itad ti ama kada kayo, ti anyaman adawatin nyo ken kuana itinagan ko. Dahito yung arod tibilin ko kada kayo, agiin nayat kayo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good afternoon, Apo. Good afternoon, Limuel kin Elia May. No siyak nga tati maituding agkasar dahito nga kapudot ibabawik. kasano ti panangan yo tata, kasano ti panagsasala yo tata, kasano ti dahito nga pudot, dahito pala panagrubbat yo kasla maka-stroken dahito nga pudot. Kadala ko mapadi nga sa bali nga umay mangkasarkan niya. Anla ko mga sakti dinayo yo kada ito nga bara niya. Sa pala dagito ninong nakarupang dapay laeng asla umpay ganas nga makakita. Umisem kayon nagpudo lang nga ro den sa pala nakarupang. Ngala, wan datoy kayo Limuel ken Aliyah May. Nagasat daytoy nga aldaw kas kunakkan niya yu tatay. Dito'y lubong, ti kasapulan tayo, agberbirok iti pamilya, nga mangpatanor, tinasaya at nga tao niya. No ti balak yu maaganak kayo, agpamilya kayo, ay kukurin maong to ti sandya, kada rabong iya kabarita na hanlaan niya. Ti balak yu, agasawa, mangpatanor iti nasaya at pamilya. Tatilubong ka, nagbuteng. Nakaado ti pamilya nga masurusulisog, pamilya nga agsursurrender, maababak, ado dagiti pamilya nga maupupay, apaya kinakapsot, no daduma ti agrigat dagiti anak. Katidawat ko kada kayo, idi pa lang umay kay nga agparang nga damo, tinapintas nga plano tayo, daytay anasaya at pamilya niya. Ngwen, daytoy, dahil ti panggap tayo, dahil mang pundar kayo, itinasaya at pamilya. Ado dagiti pamilyang adadtoy nga nasayaat. Ado dagiti uray imay ti panubok iti biagda, ingkarkarigatan da nagtalina dalatangan na pudno ti tunggal maysa. Ado dagiti pamilya nga pasaray pay agtalaw, pasaray pay agsina. Ngam ti panunutan tayo, kas ano nga nagtalina edda nga na pudno iti tunggal maysa. Adumat akadagiti pampamilya nga nagluluwa. Adamo dagiti pamilya nga nagluluwalo, no nya tilwalo na. Ikararag na di ka pala maidungpar, kunana nga tanan tilwalo nan, hamag kumaa. Nga nagladladingit, ngam ti kitaan tayo ti sakramento ti kasar, kas ano da nga nakasurvive, kas ano da nga nagtalinaed nga napudno ti tunggal maysa, di ya kumatitari gagayan nyo nya. Haan nyo nga panunutin, hamo nga panunutin Limuel nga mga sawa ka smooth flowing to ti biyag yung nga perfecton haan Alaya mi hangagapot agkasar kayo na kadagrasya ni Apo Diyosan ka awanen ti susik, awanen ti lwa, awanen ti haan nga mabalik nga kasjay. Nga napan nagkasa napan ko nakipanganan. Manmanuak nga makipangan ti kasaran ta apaya abos ta nya naganan nakapudpudot. Abos ta lumakaya kung kaliklik-likak ti tabtaba, dagitay mo sarsarunwag, ali akop tataba, ang kayso, makamudatan. Ketika ninanggag ko nga advice, di may nga ninong, ninang sa, ninang. Hikararag ko kada kayo, hangkay ko mga agap-apa, naglitang gilapayang ko, imposible
Aday agasawa mga nga agap. Anya nga rod dagitan. Di kararag ko kada kayo hangkay ko mga agap apa. Rong nga kararag. Adda ya ma, no adda pay lari nam. Aliya may no adda pay lari nam limwel addan tulat ta konflikt niya. Ngam ijay kayo nga agnakem. Ti kararag mi kada kayo no dumanon man ti hanga panagkinaawatan. Nya ti kunan ni San Pablo ikawusyo ti kinapakumbaba. Nya no adda nga panagkinaawatan dumawat kayo, no adda tumangsit dumawat kayo ti kinapakumbaba. No adda gululbod nga madmadlaw dumawat kayo iti kinapudno. Haangar nga man balintahan tayo mga perpekto. Aliya mi mga perpekto talakay mo. As na limwel mga perpekto tabak mo. No dumteng ti panubok ti dawaten nyo tibker tinakam niya. No dumteng ti pan nakaupay ti dawaten nyo namnama dahito ti imbagang ni San Pablo. Ikawusyo niya dahito kunana. Ikawusyo ti kinamanang nga asi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet, kangrunaan na kinaanos. Damagan nyo kadagdaninong kadaninang yo. Na namin ano nga nagmuryot babakit da. Ta siyempre no nobya ka, kunada nga rod ka, wow, mahinhin, kano tinobya kas labadre. To nagasawa daan kas latigre. So, di ka no lalaki, no nobyo pa ilaang mat, ay apo, kasla ka no santo, apo siyempre pakitang gilas magkin katugangan na. Ngamin tuma no nagasawa dan, kasla sunggaw agiso kibot. Anti bagbagatay dito, limwel ken ka. Apa yang adda dagiti nakasurvive nga pamilya, ala ikararagan tayo mat adda dagiti addahan nga nakasurvive nga pamilya. Nagsina da, nagpinanaw da, namaditi ni ending da, ngam adda dagiti biliban tayo nga pamilya nga uray pa no anyat napasamak, nakasurvive da, nakapaadal da, nakalipas da, taapaya, rimimbaw ti anos, rimimbaw ti ayat, rimimbaw ti kinamanang nga asi, nangabaklat ta ti DJ inya naganan panagkinaawatan. DJ apa yang nakasurvive da DJ tinagari uray pa dan da panagkinaawatan inabak na. Haang kayo ang paabak. Kaado ti maabak nga pampamilya nakabubuteng. Amoy dagiti ubing tata nakakakaasi. Madlaw mo da kaming adda ti simbaan ori da kay nga agisuro-suro no makitam DJ ubing no broken wenno han nga nasaya at marinam. Adda mo dagiti tumanor lat nga nasaya at ngem narigat. Haanga kas jeti panggep tayo nya. Adkin naawatan kayo, agpin na kumbaba kayo. Kunana dito ni San Pablo, usto dito kunana, tipigsa, tibilag ni Kristo. Timang patibker kada kayo. Tibilag ni Kristo, timang pabilag kada kayo. Hala puwera de los buenos, hantay mga agibaga, hantay mga agibakit. Nakakita kayo dito pamilya nga katolikudan ng di dapay makimismisa. Nada kay nga ninong nakakita kayo? Oh, yan nakaturog kayo sa amin ng apaw. Nyamot eh. Nakakita kayo dito pamilya nga di dapay ammo ti agkamang kini Apo Diyos. Sa dala umay no adda minatay da. Iso ti kunak adda dagiti pamilya to ito, adda dagiti pampamilya to nga sa dala umay no agminatay da iso kunak nga dinuminggo kay ko mga agminatay tapno dinuminggo kay mga umay makimisa. Sa dala umay no agpabunyag da binulan ka ko mga agan anak. Kamakitam, nakitam di ka diferensya na hamot nga panang ko. Adda mo dagiti han unay man nakimisa ngam addalat na gitakneng nga makitam mga agkarkararaglat tamot. Nga mga umanay makita mo di pamilya nga awan di dapay ammo ti agkamang kini Apo Dios nagrigat ti iuungar na dit a pamilya. No siya kas may nga padi no nakitak di may nga pamilya nanang tatang anak umay da makimisa automatic di kararag ko nga ibagaklatan ka God bless this family.
Kala iyaro nga ang jari nak nga bendisyon nam dayto nga pamilya. Gasing umay ni nanang, umay ni tatang, adda anak da umay makimisa. Kasla automatic jari nak nga makatukay nga bendisyon nam dayto a pamilya. Kas ano nga rod di pamilya nga nagtangsit dinapay ammo nga kamang kini Apo Dios. Kasla mo pa'y makita nga agkararag sa agkararag no da ayuda. Apo da kam kumati umon sa kala agapo mo no daytay. Makitam daga nga pamilya nagrigat. Iso ti bagbaga kada kayo, ala narugyan nyo, limwel ken aliyamay. Ala sa bagay ako ti daga kabaritan na kuman nakimisa damot nangruna no piyestada sa dala adu no piyesta ka piyesta yun sa nalpiyesta awan to man. Narelihiyoso mat di kabaritan nga dimakkelan nyo ako amok mga agpapada tayo mga addalat ni Apo Dios, adda di pa nagkamang kini Apo Dios. Hanyo ikatenday ta. Iso ti kang runaan nga armasyo. Hanyo nga ikisayan dayta. Imagine naman kay nagkinaawatan agap-apa jeri nayo, imay kay lata na kimisa alangan nga agawid kayo agap-apa kay mo la. Adda agrasya na nga ited nang runa kanyam alaya meta sikati babae niya, sika mangiriing. Ngon sikati mangiriing. Tore ang Uber mo talakay mo boyatam di danuman enta makimisa ako nam. Apa yan yung tibagbaga na dayto, paggapon nga minti anos, paggapon ti tibker, paggapon ti panakaawat, grasya ni Apo Dios dayay. Ta adu dagiti nag-asawa, adu dagitay adupay at agdenden na ngano awan ni Apo Dios kadakwada ay kasafering ang abiyag dayta. Tipundarin nyo na Christian man a pamilya. Adupay dagiti addasan sa nikwana, adda mabalin na nga agasawa ngem nagaddayo di puso da nagaddayo jeri nada. Baka naragrag sakpay dagiti kung kunata yung ordinaryo ti panagbiag na. Iso nga ti kang runaan nga aramiden yu limwel ken aliyame, kang runaan na kararag. Kas ano pa nang laban yu ti panubok ti biag kararag. Hanyo nga ikararag nga awang ko maproblema mi hang nga mabalin dayta. Addalat na dumanon dayta. Tidawaten yu tibker. Anos panagkinaawatan. Hanyong ikararag nga awan ti agsaksakit, mabalin ay amang awan ti agsaksakit. Agsakit tayo lataa. Ngam ti bagayo, dalat na namnama, uray no, dadumtang nga problema. Dahil iti napatag nga imulayo iti panunot yo. Dahil iti anak yo, adda anak yo, naparaburan ng tupay. Sursurwan yo tinasayaat nga galad. Bendisyonan ni Apo Diyos dagiti nasayaat nga tao. Bendisyonan na po Diyos dagiti naimbag nga tao nga agtalag king kuana. Iso nga dagiti ti kang runaan ng aramiden nyo. Da kayo nga ninong kadaninang. Ala umlatan, limwel. Ala umlatan, ala ti anak mo dita? Ala nyo latan ta abay yun. Ala nyo tan. Ala aliya. Tap nagtal na. Ay pipi, ang da kayong mga parao awir pipi ang kajisihar. Lain ka. Ituloy tayo. Da kayo mga naganakin mga anak, tikang runaan nga itidyo kadagitoy nga nagasawa, iso ti kararagyo, ikararagan yo ida. Kasapulan ti lubong ti ado a kararag, nagado ti pamilya maririribok, ikararagan tayo. Hangko mga kasjay, ti pagbanagan daytoy nga anak tayo ti panagkalaysada. Aramidan tayo nga rutirito ti panagkalaysa, maidawat kada limwel ken aliyame dagiti naganak agtader kayo ti abay da dagiti principal sponsor apo umay kayo agtader iti abay ken likudan dagiti agkalaysa. Principal sponsor apo agtader kayo ti abay. Behave well. Limwel ken aliyamay. Itangal daw, imay kay ditoy, tapno patalgedan nyo ti ayan-ayat yo, babaan ti agnanayon na singgalo ti saklang ti iglesia, ipanamnamag ti panay karkararag dahi ti agimong kada kayo,
tapno iburay ko mati Diyos, tinaboslo na pamindisyon na, itaayan ayat yo, ket tulungan na kayo amang tungpal kadagiti annungen, tibiyag anasawaan, da kayo met kakabsat, makaisbunsan, sino ti makapaisbukan yan? Pipi ka no? Sino ti makapa ni naganan? Pipi. Ingkan. Ang nakayak na rin. Hindi ka man ipa na to. Kumarigatan niya pa. Ay nakadaya per. Da kayo met kakabsat nang runa kada kayo nga naganak kin mga anak dawate ka tarabayin nyo kumaida babaan dagiti karkararagyo ket awatin nyo ida kas baro asa ang pagasawaan idisidong tina Christian wan agimong tayo. Song batan nyo nga rod asipupod na dagiti asaludsod. Aliyame, imay kamit lang dito asi bubulos tanakep mo, tapno ising galot mo, iti agnanayon tabagim, iti panagayat ken panagserbi, ken ni Limuel nga asawa. When Apo. Limuel, imay kamit lang dito asi bubulos tanakep mo, tapno ising galot mo, iti agnanayon tabagim, iti panagayat ken panagserbi, ken ni Aliyame nga asawa. When Apo. Aliyame, ken Limuel, sidadaan kay mula ang adu amang isuron to, kadagiti anak nga ited ti Diyos kada kayo, tapno nasingpet danto a Kristiyano. When Apo. When Apo. Yan tangay kayot yo ti agkalay sa agsinango kayo, aginiggang kayo iti ima, agkinuros, kanawan, basta. Ket iibkas yo ti panggep yo, iti saklang ti iglesia na, babaan di pa nang sogbat yo kadagitoy asaludsod. Aliyame, kayat mo metla nga kadwam kin asawam ni Limuel, babaan dito a seremonya, kas mayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga inatayo. When Apo. Iyawat mo matlaeng tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. When Apo. Awatem matlaeng akadwam ken asawam. When Apo. Limuel, kayat mo matlaeng akadwam ken asawam ni Aliyame, babaan dito a seremonya, kas mayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga inatayo. When Apo. Iyawat mo matlaeng tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. When Apo. Awatem matlaeng akadwam ken asawam. When Apo. O Apo miya Diyos, ipaay mo kadi, amanipod nga itangal daw. Ti puso ken kararwami, agkikaysada ti may amin na banay. Pagrigatan man wenno pagimbagan, kinabak ng man wenno kinapanglaw, sakit man wenno salunat, aginggat di nakampag sinain ni patay. Ket itada kay amin nga adda ditoy saksan nyo asyak babaan ti turay ti Iglesia Katolika patalgedak ket bendisyonak daytoy asing galot ti panagasawa itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Bendisyon. Bless niya. Tulungan. Sumanga ka iyan. Lagi dyan mga anak. Blessan niyo. Kita ay sing-sing kin aras sa masidag ka ditoy. Bendisyonan tayo dagiti aras kin sing-sing yo. Titulong tayo aday tinagan ti Apo, iso nangaramid ti langit kan daga. Bendisyonam kad Apo dagiti asing-sing. Tapno dalimwel ken Aliyame amang ising-sing kadakwada agtalina edda ko mga agbyag iti sidong tinalagda nga ayan ayat ken kinapudno gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kad Apo da Limuel ken Aliyame nga anak mo kadagiti nanana esani kwa ditoy daga iso da nga iladawan dagitoy nga aras ket aramaten da ko maapangragpati agnanayon abiyag gapo ken Kristo nga Apo mi. Bendisyonam kad Apo dati na santon a Biblia nga iso ti naglaon ti sao ti Dios sapay kumata iso ti basaen ibiyag ken iranod da Limuel ken Aliyame gapo ken Kristo nga Apo mi.
Amen. Lang di simsim. Sa pamugit. Hindi mo to. Nervous ka? Mhm. Low, low. Saka nandiyan. Alayamay, awatom na ito'y asing-sing, kakaslan dati ayat ko, ken kinapugnok king ka. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, Espiritu Santo. Lamang. Limuel, masarem da ito'y asingsing, kastanda iti ayat ko, ken kinapudnok ken ka. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Sabi mo. Ngalam jay araw. Dami tayo mawara. Ayam jay babang. Ay ayatak nga asawak. Wala po. Iyawat ko ken kada kita nga aras. As kastanda ti pinagidaton ko, ti bagiken ka. Nga agpaay nga pagimbagam. Ken ti pamilyata. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, Espiritu Santo. Amen. When awatek ida, Nga ited mo. Ang kamang idul-dulay niya. Ited mo amen niya. Si kamot hanggang order ti parcel mo. Daka masapulan ni baka agmalmalom ta motor nga agsarden di balayo mo ti order mo niya. Ti sanikwa sagot ti Dios nasayaat niya. Uray kasano kabasit no imaidan mayat. Uray kasano magkaado no barayuboy made niya. Na usaran nyo nga nasayaat aganak ngom no made. Pare amom ti bunga na no made ti pangusarap. Agpukaw niya. Daya ita grasya ni Apo Diyos ti sanikwahaan nga dakes basta imaidan nyo nga nasayaat niya agtin nalit kayo niya. Awaten nyo tinasantuan nga sa uti Diyos tinay Biblia iso tinaglaon ti sa uti Diyos basain nyo ibiyagyo iburayo kadagiti tattao dahil ti kangrunaan nga misyon nyo niya. Kakabsat nga padayawan nat nga mangiparang kada kayo ti kabarbaro nga na Christian one asang pag-asawaan the Mr. and Mrs. Limuel ken Alea May Lizardo palakpakan tayo idako. Congratulations. Ha? Agsublita jay tugaw tayo, agparintuman kayo, masindyan ti kandela, ikabil ti belo ken cord. Tumakder tayo para iti kararag asapasap. Idawdawatan tayo ti iglesia ken dagitoy akakaskasar at ipanagasawa da iladawan na ti panagkalay sa ni Kristo ken ti iglesia na ket kuna tayo pagsungbat apo denggen na kamkadi. Hindi kamo nagasign di sika. Kasyam kad apo ti Iglesia Katolika, iti sangalubungan, dagiti disipulo na, ken kuana, ken dagiti agserbi ti gobyerno, ti pagilian nga Pilipinas, kumararagtay ti apo. Apo denggen na kamkadi. Kasyam kad apo, Dalimuel ken Alea May, ket pagkaysaem kumangagnanayon dagiti puso da, kumararagtayo iti apo. Apo denggen na kamkadi. Ilisim kadida kadagiti pagdaksan, palag-anem dagiti rigrigat da, ken pagtalina edemeda anapudno ken ka, iti tiyempo ti sulisog, kumararag tayo iti apo. Apo denggen na kamkadi.
Ringem ka ti grasya ti sakramento ti panagkasar kadagiti amin anasawaan. Kumararag tayo iti Apo. Apo din. Overhead. Kasyam ka dagiti napanglaw, dagiti masaksakit. Dagiti matutuok ken marigrigatan. Kumararag tayo iti Apo. Apo din gan na Aramidem kadiadakam amin nga dadito ita, napudno kami ti panagayat mi ken ka, ken ti maysa ken maysa. Kumararag tayo iti Apo. Manakabalin ka nagnanayon a Diyos kita kada si aasi dagitoy nga anak mo ipaay mo kad kadakwa dati panagtalin na edda na pudno ken kaken iti maysa ken maysa ket kalpasan ti atidog kinasingpet a panagbiag gonggo na amtukad ida ti agnanayon arag sa agraman dagiti anak da ken dagiti mangay ayat kadakwada gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agtugaw tayo aramidan tayo ti panagdaton. Simpamanak ko. Kinuha po ngayon sagot mo, ngambay kenrika, when amin ko, may ko itaton, ken ka Diyos ko, kas magyaman ko, kinaimbag mo. Iti daytoy ang isa pagyaman, Apoy awan, pinanunod at ato, sakay kumakas ang kaligaya, nga bawat ibagin darang. Kung atibat mo, keling-eling, itaton mitkantan, anak mo ang sudi. Amin aragsang nagiging, ay samikin ka, O Diyos na bumi. Iti daytoy ang isa pagyaman, apoy awan pinanunod naton, sakay kumakas ang kaligaya, nga umawat ibagin darang. Kinuha po ngayon sagot mo, nang may kenrigan, when amin ko, may ko itaton, ken ka Diyos ko, kas magyaman ko, kinaimbag mo. Iti daytoy ang isa pagyaman, apoy awat minano mo. Kaya't may paay pakidaydayawan, kan pakigloryaan tinagan na, kan kastamad apagimbagan tayo, kan ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na, apo awatem kad daytoy daton mi ama ipaay kadalimwel, ken aleya may, babaan ta na ayat apan naripatong pinagkaisam ida, bendisyonam kad ida kadagiti amin nga aldaw ti panagbiagda, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Ama aman nakabalin amin kan agnanayon a Dios, rumbeng unay nga agyaman kam ken ka iti amin a tiempo ken disso. Pinarsom ti tao gapo ti ayat tapno makiranod iti nadyusan a biag mo. Makok apanungpalan ti ayan ayat ti agasawa. Isuda ang nakaimalditan ti nadyusan nga ayat mo.
ayat tinagtaudan ti tao, ayat ti kankanayon apakaayaban na. Ket ayat matlaeng tinalitop apagtungpalan na sa dilangit. Ti ayan ayat ti agasawa mapasanto iti sakramento ti panagkallaysa, agbalin aladawan ti agnanayon nga ayat mo. Gapo ken Kristo dagiti kuro dagiti angheles, ken amin asa santos, agdaydayaw ken agrokbab da iti gloriam. Iso adawaten mi ti palubos mo kuma, nga itimpuyog mi met tinakurapay atimat mi kat kunami adi agsarday. Santo, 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 Diyapo a Diyos, dagiti amin apaswan. Ilangit ken dagat, namuda iti bakay daydayawan. Hosana iti kamatwan. Iuman tinakan tiyapo, Hosana iti kamatwan. Pudnoon ay apo, abiid ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo, ta espiritom, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik iso mayyawa to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro ken agnanayon at ulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo Kanin ka panagungar, innakam insalakan, sika anunugbot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan kat parayrayam tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam kadmet, daaliya me ken Limuel, iso nga inka pinagtipon iti daytoy nga aldaw, ti panagkalaysada, tapno babaen ti grasyam, ket matungpal da ti langin ti panagasawa, babaen ti ayan ayat ken kapya. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat na maturog as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met nakaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kamto, kinainggasata na Birhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga asawa na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbigan kaditoy daga, makikadwa kamto kadmet kadakwada, a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo.
Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka man nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti Ama, katwalwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Isus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam kaldaw ito'y, ti kanenmi, ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga umanugot ti sulisog. Idawdawatan tayo dagiti agasawa dalimwel ken aliyame nga immay iti altar itatarugyan da ti biag tinaasawaan tapno ti pannakiranod da tinasantuan abagi ken dara ni Apo tayo Hesus Kristo kan kanayon laeng analagda ti ayan ayat da. Apo si papakumbaba kami amang idawdawat kadalimwel ken ni aliyame nga nakikallay sa ken ni Limuel iti daytoy a sakramento ipaimo kad kadakwada tinabuslan a pamendisyon mo tapno agragsak da kuma iti ayat nga insagot mo iti agasawa. Sapay kumaapo, tadaydayawen da ka iti tiyempo ti ragsak da, ken agkamang da ken ka iti tiyempo ti ladingit da. Maragsakan da kuma iti panulong mo kadakwada, kadagiti trabaho da, ken ti pannakaammo da nga adda ka kadakwada, kadagiti kasapulan da. Agkararag da kumaken ka iti gimong dagiti tattaom, ket agpaneknek da maipanggep ken ka iti sangalubungan. Maaddaan da kuma iti atiddog a panagbiag agraman dagiti gagayem da, ket makipagtaengdan to kuma iti nailangitan a pagariyam gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. O Apo Meso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti tedko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Ket nurot iti pagayatam ipaaymo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumangkin. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya. Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam tinapos. Adtoy ni Apo Hesus, ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, yak may karingaw may kakaniyak, nanti may salain nga sa umo, paimbag tontoy kararo. Ito'y pusok ang naet ka. Ikutang to'y biyak ko gen kararwa. Napudyak to may sinang ka. Iturong nakadwa po. Arabaye, Maladay ko'y lumot. Tapno agserbi ang asipupod na. Aging gatong palto'y biyak ko. Tamiaya
Isua puti biyago, iti asi. Isua puti kiretku, keti birenmu. Isua puti banusku, aturong kinabuto. Pati ayatmu, Isua puti biyago, keti asi. Isua puti kiretku, keti birenmu. Isua puti banusku, aturong kinabuto. Rama puto'y panunod ko, pakilden ka dito'y nakempo. Yagem apugay ko'y ginakurapay ko, italek ko ken kay dakon ko. Iyawat ko ken ka di amin ko, sarem ka tapos adipen mo. Isurong lapya itiling tempo, inatalik-alik ken ka ako. Natiyayat mo, Isua puti biyago, keti asi. Isua puti kiretku, keti birenmu. Isua puti banusku, aturong kinabuto. Dati ayatmu, Isua puti biyago, keti asi. Isua puti kiretku, keti birenmu. Isua puti banusku, aturong kinabuto. Buwa po Jesus, sumay ka. Ito'y puso ang naeta. Ikot ang to'y biyak ko ken kararon. Tatudyak ko may siyaken ka. Tapi ayat mo, Isua puti biyago, keti asi. Isua puti kiretku, keti birenmu. Isua puti banusku, aturong kinabuto. Kumararag tayo. Apo, gapo itaayat mo, inted mo kada kami, dahito ayo karistya, tapno agkaykaysa kami, kat maikaysakam ken ka. Akas ti pa na magkaysam, kada limwel ken aleya may, babaen ti sakramento ti panagasawa, ken ti panakiranod da iti maymay sa tinapay ken kalis. Kastamet nga pagkaysaam kuma, ida iti ayat, gapo ken Kristo nga anak mo, ken apo mi. Amen. Amen. Limuel ken Aliyah may itanawat yun di sakramento ti panagasawa ipaganit dit ko kada kayo nga agbiag kayo anapod no iti maysa ken maysa. Aliyah may ayatem ni Limuel nga asawam ket agbiag ka nga naimbag nga asawa ken ina ket agtalinaed ka kuma iti sidong ti pamati ayat ken kinasingpet. Limuel ayatem ni Aliyah may nga asawam kas ti panagayat ni Kristo iti iglesia na
makipagbiag ka kumakin kwa na iti sidong ti panagbuteng iti Diyos. Nga palakpakan niyo, la.